Iqnan, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 25 nae 34 lafkhoer-eu gar bae tafler-awr nae, aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. ละความกังวลกระวาย khanqlanr-eu jeq aqduimaf byaerdzae-awq, maqngeur nar byaertaq yaf-awq laer heugar uqdzan taf-aer nae, aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Tiqghaq lawr nar nymr-aq uqsoe aer-awr sanr-aer leur tav-anr yamq keuvlar-eu mirnae, nar, nymr geuf nmr-eu ghaq jir ni yaef khof dzae geuf byan-euq mirnae, tiqghaq lawr nar khawf ni yawshuif shuif laer ghae-eu khawf geufmawf-eu jawr, aqjox ghae nae meuq yawshuif shuif laer aqjox bi parlar paq nga laer noeq-eu khawf ni jawr-eu baqda mirnae, tiqghaq lawr nar khanqlanr-eu jeq khawf jav mae. Nar, leur tav ghaq nae mirtsa nymrcif siqlar nga lor-e, aqsur ghaq yageuf maqya geuf hawr nae heumyav nan lafkhoer nmr kaq-awq nmr suqsaq duidui taef-a. Aqduimaf jir ni haw taef-a lor-e, aqsur ghaq yageuf nga, aqsur ghaq nae gawf-ir-awr nae-euq tiqkawv laer lar taqbav cavtar nae-euq maeqhu paw le-eu gharduq aqduimaf meuq heu aqgeu paw ir paq-aer nga laer aqduimaf jir ni irkanr ghof-ir taf nar TV pan-aer paq lor-e, nuilan-aer ma. Heu nyiq nan smq nan lafkhoer nar aqgeu ghaq baeqler nga laer aqgeu ghaq gmler nae ga geuf nga laer lor-e, heu khanqlanr jeq ghawqmyani jav paq lor-e, ghawqmyanr kaq tiqbaw nav leur tav taef mirnae, lawr yawshuif shuif-aer khawf bi parlar mawf laer ghae-eu baqda mirnae lor-e. Nar iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq aqgeu jeq-anr bae khanqlanr nga, tser lafkhoer hawngae tiqjawr dzaq-eu jeq-anr bae khanqlanr nga jeq aqyuif aqnyir deuq. Aqduimaf jir yawqjawr nav aer mae lor-e, uqma tiqsiq tsof-eu mirnae, maqngeur nar haqmae tiqsiq tsof-eu baqda mirnae shaq-eu mir-a laer aqduimaf heulof ngaeq-eu maqngeur laf lor-e. Ardanq bae ngae-aq, uqma tiqsiq-eu baqda mirnae dzaq-eu baqda mirnae mae. Aerkhawf ni tiqhaeq daef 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 nar, uqma teu garkawv taer maqpar ngeur sawq, haqmae garkawv taer maqngeur-eu, ghawqmya jeq garkawv, khanqlanr paq-aer ghae jeq, noeqshaq paq-aer ghae jeq, mr paq-aer ghae jeq heu javlar sawq lor-e. Yawsanr jir-eu garkawv, tsaqler dzoerler-eu jeq, maqngeur nar zaq-eu garkawv, zaq aqjox cu paq nga, sanqbof aqjox bi dzaw paq nga, lawqliq aqgeu hmq bi dzaw paq nga laer khanqlanr, gar mr-eu pawdzer khanqlanr mae. Tiqghaq lawr nar, mr gar mr-eu lor-e, nawmaf khanqlanr mya laf gar mr gar bae, gar mr-eu lor-e, gaqja mr-eu, ghaqmanr manr-eu, ngeur dzaeq par khanqlanr mae, aqcawq-eu yaqkhav geuf-eu, ngeur dzaeq par khanqlanr mae lor-e. Ghaqmanr manr-eu khawf khanqlanr, ngaq bawleq aqjox noeq maqsiq, ngaq maeqleq aqjox noeq maqsiq, ngeur deuq-aq myandav ler laer ghae maqsiq, armyav nan yanaq-eu maqsiq. Maqngeur nar maqmr mawf nya noeq par oedov nar, aqgeu jeq mr-ir aqgeu jeq kadaef-awr nae, anq-aer nae mirtsa pyur yalar maqsiq laer, aqduimaf jir ni mrdzaq khawf dawr-eu jeq-anr khawf ni, aqduimaf khanqlanr luf taef lor-e. Tiqghaq lawr nar dm-eu ghaq-eu jeq-anr bae khanqlanr nga jeq aqyuif aqnyir deuq, dm ghaq-eu jeq, aqgeu jeq maeqtsoeq dm le, maqngeur nar aqgeu jeq lavmuiq le lor-e, khoernae ba nar dm lmr laer dm taef nga. Aerkhawf ni jeqnan jeqnan nar bi haw meuq-eu, bi haw car-eu gharduq, เครื่องประดับ aer nga lawr, khoerjeq-eu jeq nyaef kawv khoerjeq-eu jeq dan gharduq laer heugar lar nga. Nar aqduimaf ymq-eu jeq keuka ghawqmya jeq, โทรศัพท์ ymq-eu, lawkeu ymq-eu, lawq ymq-eu, ymr maqaer, ตู้เย็น maqaer, TV maqaer, ghawqmya jeq aqduimaf heulof lof ya jav de laer, aqcawq nae-euq aqduimaf-anr bae heulof-aer heulof jav nar daef-eu jeq yawawf-a laer, aqduimaf-anr bae heulof-aer bar bimawr lar-eu baqda mirnae, ghawqmya pov aqduimaf jir ni ngar khawf khoerjeq ya jav. Tiqghaq lawr nar TV maqhaw gar nae, aqcawq TV zeur taq mir ngar khawf ni maqzeur maq-nar, aqcawq-anr maqdur ler nga laer lor-e. TV zeur taq-awr tiqjawr maqpan ni โทรศัพท์ taer haw jawr-eu tsawrhaq khawf jawr mae. Lawkeu lo ymq-eu aqgeu jeq ymq khawf, marmar nar aqduimaf maqloq nar zeur-eu maqloq gar nae, aerkhawf ni aqduimaf khanqlanr-eu gharduq, maqngeur nar aqcawq jir ni ngar jav mae laer bi haw-eu gharduq heulof jan khawf ni jav mae lor-e. Tser lafkhoer boftaq-eu nawmaf taqkhanq lanr jeq lor-e. Aqgeu jeq ngaq-euq daefzir-eu khoer aqgeu jeq dzaq paq nga, aqgeu jeq dawr paq nga laer taqkhanq lanr jeq lor-e. Aqduimaf mawrdo gharduq aqgeu dm paq nga. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf daefzir heu-aq, dzar navmaqtser arpoeq baw-a jeq lor-e. Aqduimaf-euq mawrdo heu-aq, aqduimaf dm ghaq-eu jeq navmaqtser arpoeq baw dzaeq-eu jeq pyeuf mae jeq. Teubaqda mirnae aqduimaf taqkhanq lanr-aer nga. Aqyuif aqnyir deuq-ir nae ba-euq tsawrhaq deuq nar, arhu-euq tsawrhaq deuq nar, aqyawfmaf aqjox daef nga. Ymr baw mae laq? Ymr baw mae laq? Khoer nae ba tsawrhaq deuq ymr baw mae laq? Maqbaw lor-e. Ardov yan-aer khoer nae ba, yapir mr can khawf ni, piq tawvleuq-anr lor lor-e. Aqcawq piq tawvleuq-anr khoer aqjeq mir nga aernar, ngaq baef ngaq paf teu shuir nar, paw-ir-a jeq lor-e. Teumirnae teudeuq nga laer-aq, piq tawvleur-aer kur naeq nga lor-e. Piq tawvleuq-anr tawv-aer nar bae tawv-aer nga, leuq-anr aernar beu shuir gaq-aer nga lor-e. Teumirnae ngaq baef ngaq paf teu shuir nar tiqgar laer pawr pawr can-eu jeq lor-e. Khoer nae ba par haw lef ngae tiqjawr nar, khaqlo boe-anr doeni jawr nga lor-e. Maqnur tanq laer nga. Khaqlo boe jav gar, lawgur jav gar, heulof-aer mir jawr jawr-aer daef nga. Khoer nae ba tsawrhaq nar, Aqyawfmaf zmr khawf ni maqbaw ni aer ma. Irkanr maqbaw-a, yarngae khawf maqjav, yarngae khawf maqjav, yarmr-ir khawf maqbaw-a. Shaqjir khawf ni, khoernae baqnar yawjmq mr dzaq nga lor-e. Hawpaq hawqnyoer dzaq yawjmq mr dzaq. Arnan miqdzaq bawdov siqnya lar nae mirtsaq, miqdzaq bawdov bawdov-aer shaqjir bajav bajav-aer lurjav lurjav-aer aqlawq lawq heulof-aer daef muiqlar taef nga siq. Khoernae bav-eu zir-aq gar mr-ir maqbaw-a. Hawq tiqnan armyav byawr dzaq-eu khawf maqbaw-a jeq. Aqyuif nae saqlaq yo aer mae lor-e. Nawmaf arsawr nae maeqnaeq-a laer hawq tiqnan smq byawr dzaq laer, aqsawr nae maeqnaeq-a jeq lor-e. Marmar-aer nar, heu-aq aqpoeq aqpiq nae aqduimaf-anr maqngeur nar Miqyaer nae heulof dzaq de laer maeqnaeq maqngeur-a jeq lor-e. Aerkhawf ni mrmiq anq-eu tsawrhaq deuq, shaqjir anq-eu tsawrhaq, caerpyur anq-eu jeqgaf gaf deuq nae aernaeq taq ngaq nawr tiqnan smq byawr yadzaq laer. Maqngeur-eu nmr khoernae baq arhu tsawrhaq nar, har maeflar nae tae dzaq. Maqngeur nar nyiq byawr taef, uqshawq tiqbyawr uqcif tiqbyawr la laer heulof-aer dzaqdzaq daef taef nga lor-e. Aqyawfmaf gar mr-eu khawf maqjav, tov yaer khawf maqjav. Aqyawfmaf tov yaer aqgeu nga aernar gawqjawq-anr mae jeq lor-e. Har maeflar nar, saeqtov baf-aer yale jeq nga nae kavmyaq baf-aer nae yale, nymr miqbeuv baf-aer le nga nae nymr deuq nae ma. Aqyawfmaf tov yaer aqgeu deuq nga nar largawv jeq yanyir deuq ngaqshaq nyaef-aer lor-e. Tale dawqpae jawr deuq nar aqyawfmaf tov yaer mae jeq tale lor-e. Khoer-aq aqyawfmaf tale aqyawfmaf tov yaer khoer-aq tiqjawr dzaq jir-eu maqbaw nga lor. Yasaq khawf tiqjawr dzaq jir maqbaw. Arjir beuv dzaq-ir-eu, arbif sar dzaq-ir-eu, hawqnyoer sar dzaq-ir-eu, armr tseuv dzaq-ir-eu, ghawqmya jeq lor-e tiqjawr-e jir-eu maqbaw ni heulof-aer yawdaef daef-eu taef nga. Har maeflar ngae pov dzaq-ir laer. Teumirnae aqyawfmaf-euq nuinoeq lafkhoer shaq-eu jeq nar, aqduimaf lof-aer teunav nav maqjav nga lor-e. Nyiq shawr paeq gharduq khanqlanr laer teunav maqnoeq nga. Iqnan aqduimaf nga laer-aq ngaeq-aer javlar nar ngaeq-aer khanqlanr-eu jeq khoer javlar nga. Armyav ov taq-euq khawf ni maqloq ler-a. Khoernae baqnar nyiq shawq dzaq gharduq ov taq-euq taef maqsiq lor-e. Armyav nan gharduq taef ov taq-euq maqsiq maqngeur. Aqjeq mirnae buf-ir-eu maqov taq nya mirnae. Aerkhawf ni nymr nga laer-aq, tov yaer ov taq taef maqngeur, taqnav khav-anr khawf ov taq nya, aqgeu deuq ov taq nya khawf ni, khanqlanr-eu jeq khoer tiqnan sar tiqnan myaqlar duidui nga lor-e. Tiqnan sar tiqnan myaqlar duidui. Aqjeq mirnae aernar, tiqjawr-eu maqdawv byan nya. Aqduimaf lof ma laer noeq khoer-aq, tiqjawr maqlof nya lor-e. Zaq-aer ngae-aq, ngeurbaf tiq yar, tiq yar maqngeur 20 baf ya ymq-awr nmr laer taev tir ymq ma laer noeq law mya lor-e. Yaq-aer ngae lawr, tiqnan nyiq baf ngar maqya yurlef-eu mirnae, 20 baf ya ymq-awr nmr-aq maqmar tiq toev toev lanni zeur nae dzaq ma laer noeq mya lor-e. Yawtiv tiv-eu mirnae maqmar tiq toev khawf yawmuiq meuq maqya dzaq-awr. Aerkhawf ni tiqnan sar tiqnan par javlar taf nar, 20 baf lof ler mae-a. 100 baf par javlar, 100 baf anr-eu nmr ghaq mya laer noeq-a lor-e yaq-aer nae. Maqngeur nar 1000 baf anr-eu nmr ghaq mya noeq. Par huiq-a nar, 10000 baf anr law nmr ghaq mya-aer noeq. Aqnmr shawdeuq khawf noeq paq, ngar pyur 10000 anr law nmr-aq, yadeuq noeq paq lor-e, oerjeq jeq zeur ma laer. Aerkhawf ni aqma aqda deuq narhaq-aer saer 10000 baf anr nar lof ler mya laer. Maqlof ler siq lor-e, 100000 baf anr lar mawf. 100000 anr nar, 100000 navmaqtser poeq jeq ymq jeq par jav nar, 1000000 anr lar khawf maqlof ler-a, armyav anr lar khawf maqlof ler-a. Teu baqda mirnae aqcawq-aer lof-aer, ใจคนถมไม่เคยเต็ม aer nga lor-e. Tsawrhaq-euq nuima nar, tiqjawr-iq tanqdzmq-euq laer maqbaw jeq. Iqmaqshaq largawv lof-aer dur nga jeq lor-e. Ngaeq-aer tanq nar ngaeq-aer byov byov-ir, ngaeq-aer saev-anr khawf ngaeq-aer tiqjawr-iq daeflar gar maqdur ni byov-ir nga. Aqmeq iqnan aqduimaf nuima heulof ghae taf nar, khanqlanr-eu jeq, noeqshaq-eu jeq ghawqmyani javlar nga. Aqduimaf sharnoeq-awr saer aqyuif aqnyir deuq, dzeurlar ngae, noeqshaq-eu nargawr-aer gaq-eu maqlaf aqduimaf. Noeqshaq-eu nargawr-a jer, kir-a nga jer laer aer-eu, aqduimaf aqpoeq aqpiq ir-eu gaqhaw mae laf lor-e. Yawkhar maqjawr nga oe nae ba nar, noeqshaq-eu jeq, khanqlanr-eu jeq teunav nar maqjav nga. Daeqdzaq-eu jeq teunav nar maqjav nga. Pu-eu lafkhoer nae smrmuiq muiqdzaeq ghaq hawr nae irsaq saq dzaeq ghaq khawfni daefdzaeq daefkawv ardzaer maqbeu gar. Khoer nae ba nar lor-e, dzaqdzaq dawrdawr maqaer jawr-eu yuf-eu dm-eu ghaq-eu mr-eu shar-eu jeq nae, yawqha nar yar mr taef nga khoer-aq, aqjeq juqma keuvler-awq khawf yar maqmr nar, maqgeuf nya nga lor-e. Khoer nae ba aryamq lafkhoer nar, aerkhawfni nymr nar, smrmuiq muiq deuq-aq tiqnan sar tiqnan muiqlar, irsaq saq-eu deuq-aq tiqnan sar tiqnan saq-aer laer, ความเหลื่อมล้ำ aer nga lor-e. Aqgar ghanrcae kaq-anr heu yawkhar kaq-ir taq nga jeq lor-e. Jav deuq hawr nae maqjav deuq. Khoer nae ba nar, jav deuq khawf teunar maqjav, shaq-eu deuq khawf aqyawf yawf laer teunar maqshaq, aqyawf nan mr aqyawf nan heulof-aer dzaq baqda mirnae lor-e. Aerkhawfni nymr nar, heulof ghae jeq ghawqmyani dovlar-euq baqda mirnae, shaq-eu zanq-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, khanqlanr-eu jeq ghawqmyani jav nga lor-e. Pyur ngaeq-aer javlar nar, noeqshaq-eu jeq ngaeq-aer javlar. Pyur ngaeq-aer javlar nar noeqshaq-eu jeq ngaeq-aer javlar, ความกดดัน lawr. Tiq ghaq tirghaq daeqdzaq-eu jeq, ความแข็ง, tiq ghaq tirghaq aqcae-eu jeq, ngar gordzaeq ngar huiqdzaeq laer heulof ghae jeq javlar-euq baqda mirnae, noeqshaq-eu jeq khanqlanr-eu jeq ghawqmyani javlar nga. Iqnan nawr khanqlanr luf mae-a? Aqduimaf khanqlanr luf mae-a? Khanqlanr mya le. Khanqlanr luf-eu baqda mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr siqnya mirnae taqkhanqlanr laer Jarlif lafkhoer ghoe nae aqduimaf-anr bae ghaq bifnaeq nga lor-e. Khoernae ma, sanqpaq tiq ghaq lor-e, yaqlanr dae deuq bae aernaeq-a jeq, nawmaf mirtsaq armyavni geufmawf nya laer nuima dovlar nar, nuima ga-anr ngae keuvni, nawmaf nae kharcaev jawq-euq gawqjawq khoer, mirtsaq khoer nawq-anr bae bigeuf ma laer aernaeq jeq lor-e. Aqduimaf garkawv kawv gaqhaw ma laq? Gaqhaw paq lor-e. Saqlaq yawjawr navluf ngaeqngaeq jawr-eu baqda mirnae, nuima dovlar nar, pir laer baw nae bi coeq-awr, nawq nae ardanq bae nae coeq jawq-awr nae, aqyawf tiqgar coeq khof laf nar, nawq nae har nawq taeq-ir gar khoer, mirtsaq nawq-anr bigeuf ma aernaeq jeq. Iqnan aqduimaf-anr bae sanqpaq tov-aer naeq-anr nar aqduimaf laqkhaq caer mir-a? Caer mir-a? Nawmaf mirtsaq maqjav nga laer nuima dov-ar nar can-anr nae-euq, nuima ga-anr ngae keuvni aqyawf can gaq-eu gar maqbi ga-anr ni of keuvle de laer, nuima ga-anr dzeur nae nawq nae can gaq maqcan jawq nya nar maqbi geuf laer aernaeq nga lor-e. Iqnan heulof-aer lawnmr-aq, aqbawrjaq nae can jawq jir paq lor-e. Aqbawrjaq ardanq bae-aer micaer sav-awr nae-euq, oerba maercav loq-anr mawrner lof-eu, oerba maeqteuv khaq gawqjawq-awr nae irkaq-awr nae oerba maercav loq-anr, oerba can jawq jir nae-euq, oerba aqmaeq-aer khaq paw lawr samsmr paw ir, aqmaeq-aer khaq paw ir-awr parnav saqwaq-anr paw ghofdov lar paq lor-e. Aqbawrjaq nae can geuf jir paq-eu kaq-eu kar nar, nar, yaqguq deuq, tsawrmawf deuq, tsawrkhav deuq, nawmaf aqgeu deuq bae can-aer mawf nya lor-e. Aryamq heulof bifnaeq-awq. Nar-aer nae ba aqli tiq ghaq jir ni, aqyawf nar laqkhaq caer caer-eu, or laer ngar-aq, aryamq nar nar muiq-eu bifnaeq baqda mirnae, ngar coeqjawq jir-awr nae, ngar mirtsaq ghawqmyani za ma laer heulof noeq mae jeq lor-e. Pir laer baw-eu taf nar nuima dovlar nar beu coeq nga. Tiq coeq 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 coeq-aer aqjox aqgeu coeqjawq paq nga laer lor-e. Ardanq bae ngae-aq, gawqjawq tiqjawq coeqjawq nar ghaq ma laer noeq khoer, tiq coeq coeq-ir nar, heugar bae daema teuv-awr nmr yawmuiq muiq nga laer par mawrlar nar, par caev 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 jawq laer caev, tiq par ir nar, heugar mawrner zeur nae bi gav lawnmr yawmuiq muiq nga laer par caev caev caev, tiq par ir nar, ngaqli yawhuiq-aq heugar yabi mr nga laer noeq, tiq par ir nar ngaqli aqghanr-aq heugar yabi mr nga laer noeq, ngaqbur gardanr teu nar maqcoeq laer aqyawf mr dzaq-aer aqyawf haqjir aq gar bi mr nga laer noeq, coeq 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 hawq dzaq maqnoeq, ircuf dawr maqnoeq, coeq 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 nuima ga-aer keuv-ar khawf ni uicuiv uicuiv siq-aer noeq noeq-aer coeq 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 ir ngae, arsaq saq-aer ngae tiqjawr maeqlar jaqseu ni gaqsaef shir nae gaq mae jeq garma bae lor-e. Aqyawf nae noeqtaq gar mae maqcaev jawq nyani. Aqjeq mirnae aernar, nuikhanr jav ngaeq-aer can nar ngaeq-aer nuikhanr khoer huiqlar-eu baqda mirnae, mirtsaq yawmuiq puqle-eu baqda mirnae, arsaq saq-aer ngae tiqjawr nar, yawqha nae noeqtaq gar maqghof keuvlar nya baqda mirnae, mirtsaq maqza taef maqngeur, aqyawf khawf ni par shir ngaq siq lor-e. Sanqpaq ghaq nae tov coeq-awr nar bifnaeq ma laer maqaer-awq nmr-aq, zir yawmuiq muiq cuiv par yadaef ngaq siq. Yawmuiq jeq bifnaeq nya laer par aer-eu khoer, aqyawf maqhageuf nya-eu baqda mirnae, nuikhanr ardzae anr-eu baqda mirnae, arsaq saq-aer ngae tiqjawr nar, aqyawf par shir ngaq siq. Aqduimaf narhaq nar-eu ghaq yawr mar laf lof dur nya lor-e. Ngar mir-a, yawlaf mir-a. Tiqpov nar, oergar khoerghaq khoer aqduimaf mae. Oergar khoerghaq khoer aqduimaf mae. Laejae laejae mrmr-aer, laejae laejae, shir ngae keuvni laejae jae mrmr saq khoer, tiqjeq dzaq maqghof gar nae laer mae aqkaqyaq lor-e. Tiqjeq dzaq maqghof gar nae mrmr saef le nae aer khoer, aqduimaf tiqpov nar maqnoeq gar aqduimaf pyeuflar nya lor-e. Mr taer mr saef le-awr nae dzaq maqghof gar, tiqjeq nuisar maqghof gar, laqkhaq caer jeq maqghof gar heulof pyeuflar nya. Iqnan aqduimaf zir yawdaef bidaef heu-aq, laqkhaq bi caer laer daef nga. Miqyaer aqduimaf-anr bae bidaef le heu-aq, laqkhaq bi caer-eu laer nga. Bi noeqshaq-eu laer maqngeur nga. Maqngeur nar maqshir tiqyir aqcawq yaqkhav bigeuf le laer khawf maqngeur nga lor-e. Teumirnae yawdaef daef ngae tiqjawr, aqjox ghae-awr nae yawqha laqkhaq caer lar nya laer khawf ni sharnoeq sharnoeq yadaef nga. Tiqghaq lawr nar mawq-awr geuf-eu, tiqghaq lawr nar kur geuf-eu, shir ngae keuvni, saqlaq geuf deuq khawf ni yawqha shir keuvle ngae keuvni, khoernavni geuf nga lor-e. Yawqha noeqshaq-awr nae yawqha shir ngae keuvni, khoernavni geuf nga. Miqyaer nawq-anr bae heulof shir-awq laer aer mae laq lor-e. Heulof noeqshaq-awq laer aer mae laq. Miqyaer aqduimaf-anr bae maqbi noeqshaq mawf-a lor-e. Ngar khawf ni, ngar noeqshaq-awr nae shir paq-aer keuvle ngae keuv mr keuv nar, ngar mrluf-eu jeq maqmr ni can ma lor-e. Yawqha khawf shir paq-aer aqjeq janr mr-eu teunav nar ngeur mae. Miqyaer aqduimaf-anr bae bishir paq-aer maqbi mrnaeq laf lor-e. Aqduimaf-anr bae khavbae teunav nar-aer maqbi pinaeq laf. Teubaqda mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr bae bidaef heu nar, laqkhaq bi shaer-eu laer yawdaef bidaef. Bi shaq-eu, bi sharnoeq-eu, yaqkhav bigeuf-eu, gar bimr saef lef-eu gharduq daefle maqngeur aqduimaf lor-e. Laqkhaq bi shaer-eu gharduq, laqkhaq shaer-eu gharduq aqduimaf aqgeu jeq mr khawf ni laqkhaq caer caer yamr gharduq lor-e. Ngar heulof aernar, aqcawq yaqkhav taqgeuf-ir laer aer maqngeur lor-e. Aerkhawf ni maqshir tiqzir noeqshaq noeqshaq-aer heulof taqghae aer geuf le. Aqgeu jeq mr khawf ni laqkhaq caer caer, yaqkhav geuf-eu khawf laqkhaq caer caer mr, laqkhaq maqcaer nar khawf ni taqmr lor-e. Aqgeu deuq-anr bae laqkhaq caer lar nya laer aqduimaf heulof-aer noeq noeq-aer yamr-a. Caev lafkhoer boftaq-euq mq khoertav zaw arjir deuq-anr bae hawsher. Aqyawfmaf maqsaeq-eu maqka-eu maqyaeq-eu khawf ni, aqyawfmaf caerjir lafkhoer maqjeqhmq taq-eu khawf, Miqyaer aqyawfmaf-anr bae cu naeq-eu mae jeq lor-e. Nawmaf arjir navmaqtser arnavni poeqdzaeq nga. Arjir arpoeq teunav nav-anr maqbaw-eu khawf, Miqyaer aqyawf-anr bae cu daef naeq naeq geur-aq, tsawrhaqzaq ngeur dzaeq arpoeq teunav nav-anr baw-eu Miqyaer maqcu daef naeq-a lor laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf maqkhanqlanr ni aqduimaf loq-eu jeq Miqyaer aqduimaf-anr bae bifnaeq laf mae lor-e. Miqyaer aqduimaf-anr bae laeqhmq naeqlaf-eu mae. Nawmaf-euq gar jawr-eu deuq khanqlanr-eu baqda mirnae, zir uicuiv manr-ir nyani, tiqsawq manr-ir nyani jawr mae lor-e. Noeqshaq-eu mirnae zir manr-ir lawnmr-aq, yawqha navluf noeqshaq-eu nga lor-e. Aerkhawf ni noeqshaq nar jeq-a, zir par nymr mir-a siq lor-e. Nawr ngaeq-aer noeqshaq nar ngaeq-aer zir nymr mir-a jeq. Teumirnae narhawr laer ghawrjuf-eu jeq tiqpov ghawrjuf nar, tiqnan teq-aer jeq aqnyir deuq lor-e. Narhawr tiqpov laer ghawrjuf-eu teu, nawq-eu zir tiqnan teq-aer tiqnan nymr dzaeq-a jeq. Teumirnae nawr narhawr ghawrjuf mir-aer noeq nar, yawqjawr nav-euq narhawr sawv sawv narhawr jeq jeq-aer, ngar maqpar ghawrjuf ma laer yawqhar yawqha ghaq bifnaeq lor-e. Ngar maqpar noeqshaq ma laer yawqhar yawqha ghaq bifnaeq lawq. Nawq-eu cawq narhawr ghawrjuf taqmawr nar, nawr noeqshaq nawr taq ghawrjuf laer ghaq yabif naeq nga lor-e. Tiq ghaq tiq ghaq ngar miqyaq-awq tiqpov nar ngar kir-a nar lor-e, ngar noeqshaq nar, nawr narhawr ghawrjuf nar, nawq mawrdawr maqmuiq-a laer tov aerlar nar khawf ni, maqpar ghawrjuf ma laer ghae ma lor-e. Maqngeur taf nar nawq tiq ghaq maqaer naeq ni nawr ghawrjuf ghawrjuf le nar de, nawmaf mawr-eu maqlaq narhawr ghawrjuf taq nae laer tur-ir taq nae jawr tsawrhaq deuq laer turler taq nae ghawrjuf taq-anr maqyur khof nya pyeuf-ir sawq lor-e. Yawqjawr nar kir-a-eu deuq nar ma. Teumirnae iqnan aqduimaf heulof taqbi ghae. Heulof ghae nar, tsawrmawq khawf mawq-ir kawr dzaeq nga. Aqduimaf-eu mawrdo khawf tsawrmawq mawq-ir kawr dzaeq-a. Aerkhawf ni yawqjawr navluf laqkhaq caer caer uir uir-aer daef-eu taf nar, zir manr-ir nga lor-e. Noeqshaq nar, zir nymr mir laqkhaq caer nar, zir ghawqmanrni manr-ir-a lor-e. Tser lafkhoer boftaq-euq laqkhaq caer-eu jeq-aq, yawr-aer maer muiq-eu javghaq pyeuf mae jeq lor-e. Muiqdui dui-eu javghaq pyeuf mae jeq, laqkhaq caer-eu jeq teu nar. Teumirnae javghaq dzaq-eu navmaqtser, aqduimaf mawrdo laqkhaq caer lar-eu taf nar, nar-eu jeq khawf ni tiqpov taer byov-ir nya lor-e. Noeqshaq-eu jeq khawf tiqpov taer byov-ir-awr, kharbae kanluf-eu jeq khawf tiqpov taer byov-ir nya nya lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf laqkhaq caer-eu jeq aqduimaf lafkhoer bijav lawq lor-e. Aqmaer aqma aer arsanq khoer nae ba ja arsanq ma. Aqyawf-euq aqmaer aqda shir-eu taf nar, aqyawf khoer maqnoeq-aer daeflawr nya jeq lor-e. Aqmaer aqma aer-eu, noeq ma laer noeq khoer maqnoeq-aer daeflawr nya jeq. Aqyawf jawrghof aryaer yaer-ar ngae teunae shir-awr nae, aqyawf aqmaer aqda-aer maqshir nar, jawrghof aryaer yaer-ar nae teunae shir-euq, jawrghof lafkawq arsiq siqlar lor-e, lafma lor huiqlar nae mirtsa tiqnan lor-e, nuima yawshaef dovlar ngae mirtsa aqyawf khoer nae-awr noeq-ar nya jeq or laer, jawrghof heu teunav nar huiqlar taq nga laer, ngar heulof ghae ghae jawr nae maqnoeq ni heulof jawr nae maqpar geuf nya mir-a laer, noeqlar-awr nae mirtsa turlar-awr nae ngaq zaq jawrle siq laer, ngaq zaq gharduq ngar yamr naeq-a laer noeq-awr nae, khoer nae laqkhaq caer caer iqnan keuvni daef keuvle nya jeq aqmaer aqma lor-e. Aqmaer aqma lafkawr taev naeq lor-e. Nawr heulof maqnoeq dovlarni noeqshaq noeqshaq-ar daef lawnmr-aq, iqnan keuv maqpar yadaef paq-awr aqmaer aqma lor. Noeqshaq arjeq noeqshaq dzeur-eu baqda mirnae, yawqhar yawqha khawf lavcawv khawf noeq dovlar, maqngeur nar nargawr nae khawf bidzaq saef nya mae. Teumirnae nargawr teu nar, lawr marlae teu jir ni noeqshaq-euq tsawrhaq-anr bae caw ma jeq. Nawr ngaeq-aer noeqshaq nar nargawr teu ngaeq-aer dzaqkuir muiq nya nga jeq nawq-eu dzaq teu yawkuir nga jeq noeqshaq nar lor-e. Marlae gharduq. Aerkhawf ni nawr laqkhaq caer-eu taf nar, maqkawf tav nya nga jeq laqkhaq caer-eu deuq nar. Teumirnae ghawqmya ghaq marlae nar deuq, aqjeq mirnae taqler nga aernar, javghaq dzaq-eu mirnae taef maqngeur-a. Nuima lafkhoer jawrshar dov laqkhaq caer-eu jeq jav-eu baqda mirnae, marlae-anr khawf ni baeqle nya lor-e. Tiq ghaq lawr nar maqnar-eu tsawrhaq khawf ni aqjeq mirnae nar nga aernar, noeqshaq-eu baqda mirnae, nuima noeqcawv-eu baqda mirnae, nargawr khawf ni ghawqmya jeq anrlar nya lor-e. Teumirnae taqkhanq lanr aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf khanqlanr-eu baqdanae, aqduimaf-eu zir tiqsawq tiqtor taer khawf maqlav manr nya. Noeqshaq-eu baqdanae zir khawf maqmuiq davlar nya. Teubaqda mirnae aqduimaf heu noeqshaq-eu jeq byaerdzae-awq lor-e. Aqduimaf dm-eu ghaq-eu gharduq aqjeq baqda mirnae khanqlanr le jeq. ท่านกังวลกังวายถึงเครื่องนุ่งห่มทำไม Dm-eu ghaq-eu arbui dm-eu gharduq aqduimaf aqjeq mirnae khanqlanr le. Khoernae ba, nymr lafkhoer 10 ghaq jawr nar arbui 10 kanr jav mae laf? Maqjav jer lor-eq. Arbui teu tiq kanr smr ghaq oeq ghaq dm dm-eu miqdzaq ghanrcae bawdof bawdof-eu tov tanqciv tanqciv yuf ma laer ja mae lor-eq. Yawshaq yaq deuq aqduimaf puq haw mawr haw deuq-aer ma. Tiq kanr nyiq ghaq smr ghaq dm dm yuf-eu. Aerkhawf ni nymr aqjox ghae-aq tiq ghaq taer nyiq kanr smq kanr ngaq kanr jav-eu. Iqnan aqduimaf aqjeq baqda mirnae ya khanqlanr teu nav. Nawr mae-aq, arma aqbudawq aqma jir nae aer mae lor-eq, yawshaq shaq mirnae arbui tiq kanr ghawqmya dm dm-eu miqdzaq bawdof bawdof-eu yuf ma ngeur mae aqbudawq aqma. Khoernae ba arbui tiq kanr taer jav-eu irkanr tiq nymr nymr lan tiq kanr irkanr taer jav-eu maqshir ni maqnoeq shaq saef ni daef nya. Iqnan ngeur dzaeq arbui taer aqgeu deuq baftaq-aer baq maqsiq lor-eq. Noeqtsoeq taer aqgeu deuq baftaq-aer baq maqsiq. Teumirnae iqnan aqduimaf taqpar noeqshaq lor-eq. Aqdirmar mar-aer nar, aqduimaf dm-eu ghaq-eu arbui maqaer, noeqtsoeq maqaer teu-aq, arpoeq baw maqbaw gar nae ir-eu maqnga lor-eq. Arpoeq arnav baw khawf paerkhanq nar paerkhanq taef mae. Arbui nar arbui taef mae lor-eq. Lmr nar lmr, maqlmr nar maqlmr. Yufkhav ler maqyufkhav ler khoer-aq yaerhuiq dzaeq nga jeq lor-eq. Nawr arbui arnavni poeq-eu gheu dm taq-euq hawr nae khoer-aq yaerhuiq maqngeur nga jeq. Aerkhawf ni nawr aqgeu jeq dm maqdm khawf ni nawr yufkhav ler mya laf nga jeq khoer-aq yaerhuiq lor-eq. Arnav poeq khawf maqyufkhav-aer nar noeqshaq-eu baqda mirnae, maqpoeq-eu khawf ni laqkhaq caer nuisar-eu jeq jav nar yufkhav muiqler nar khoer mae lor-eq, muiqdui dui-eu lafsawq pyeuf lor-eq. Tiqghaq lawr nar noeqtsoeq gheu khawf ni arpoeq yawr poeq zeur irhawr ghawqmyani myaq-eu zeur nga lor-eq. Khoernae ba tsawrhaq nga laer-aq, noeqtsoeq aqgeu dm paq nga laer noeqshaq jeq lor-eq. Aerkhawf ni nymr tsawrhaq nga laer-aq, noeqtsoeq aqgeu kanr dm paq nga laer noeqshaq jeq la. Tiqgar-awr nav irkeuv-ar nar, aqgeu kanr dm paq nga laer lor-eq. Khoerpaw nae pov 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 ler ba pov keuv nar, heupaw par pov khof le lor-eq, aqgeu kanr dm paq nga laer. Khoernae ba nga laer-aq, aqgeu dm paq nga laer maqjav-eu baqda mirnae, aqgeu kanr maqngeur aqgeu dm-eu laer sharnoeq taef nga le. Nymr-eu tsawrhaq nar, noeqtsoeq tiq paerkhanq 10 kanr maqjav tsawrhaq jawr ma laf gar jawr deuq. Paerkhanq 10 kanr maqjav tsawrhaq jawr ma. Nawr jawr nar yawcav nga lor-eq. Nawr biqdzae peuq-eu mirnae 10 kanr taer maqngar maqjav. Biqdzae peuq-eu mirnae lawr maqdm deuq. Marmar-aer nar aqduimaf dm-eu paerkhanq heu-aq, kof kanr shif kanr taef-a lor-eq. Shif nan jav taef mirnae lawr. Nar aqjeq-awr tiqjaw lafkhoer-aq noeqtsoeq tiqpov laeqciq nga khoer. Nar laeqciq dzeur-eu taf nar yawqha dm ma laer noeq-eu kanr-aq yawqjawr nav dm paq-aer ghae nya. Yawqha maqdm laer noeq khoer nar nga laer-aq, tiqjawr maqdm ni. Nar maqdm mirnae nymr arjuiv par juiv lar jeq-a laer noeq noeq-aer maqdm ni par hovtaq nar, tiq khof byan-eu gar jav, nyiq khof byan ni-eu gar jav mae lor-eq. Khoermirnae iqnan aqduimaf aqjox ya janr nga-aer nar, tiq khof-anr tiqpov, nawr heukhof khoflan ni maqdm haw-eu paerkhanq-eu kanr-aq, yurdov nae arnav poeq-eu khawf ni yabi dzae jeq. Aqcawq-anr bae bifnaeq-eu maqngeur nar bawvli caf naeq-eu. Aqjeq mirnae nar nawr maqpar dm mae jer. Heu tiq khof dzeur lar ngae tiqpov maqdm naeq keuv-aq, nyiq sawr paeq ngeur dzaeq dm laer maqpar dm mae. Aqjeq mirnae aernar, maeqtsoeq yawshuif shuif-eu ghae par javlar lanq duidui-eu baqda mirnae. Ngeur mae-aq, maeqtsoeq yawshuif aqduimaf meuq-eu ir, har ir, bisi ir, aqduimaf yawjawr nav zeur-eu maqnga lor-eq. Puqler nar kanr yawmuiq nga laer noeqnoeq zeur zeur byan taq-awr, tuvseur par arhuiq huiq-awq tiqjawr maqdawv byan nya, tiqjawr maqdawv derler-a lor-eq, tiqjawr maqdawv derler-a. Tuvseur par aqgeu-aq tuvseur par lmr lmr laer jav nar, nawr-aq คนที่มีวินัย nga lor-eq, yawcav nga laer noeq nar ghaq, maeqtsoeq yawcuiv taer jav deuq-aq yawcav nga laer noeq nar ghaq lor-eq, yawmaeq maeq-aer jav deuq-aq, uqduq nuqpav nga jav. Ghawqmyani uvtaq-anr nae teujeq-eu jeq dm maqsiq-anr ni bafganq taq nae lor-eq. Nar ghawqmyani jav nar aqduimaf aqcawq-anr bae jir ni bawvli caf naeq-ir nya mae aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Nar nymr maqjov-aer nga, aqduimaf aqkaqyaq deuq jir ni ghawqmya gar-ir nar lor-eq, aqkaq khof khof jir ni yawmuiq mae lor-eq, aqkaq khof khof yawmuiq mae. Nawr ghaenya-awr nae janr nar arnav poeq-eu dm khawf ni, arnav poeq-eu uqkhof khof uqcoer coer khawf ni yawmuiq mae lor-eq. Aerkhawf ni, aerkhawf ni, tiqghaq lawr nar aqcawq coer-eu mirnae, tiqghaq lawr nar aqcawq jav-eu baqda mirnae, ngar jir ni aqcawq lof jav mawf nya laer, aqcawq lof maqghae-eu baqda mirnae safdawr nya laer, aqcawq kawq-anr tae-aer geuf taq nga laer, ngaq ngaq laer guiqba geuf taq taef nga laer lor-eq. Aqcawq ngaq laer-aq, ngeur tae-aer geuf taq nga lor-eq. Ngaq ngaq laer guiqba taef nga laer-eu, yawqnan nav sharnoeq sharnoeq jawr mae, guiqba guiqba laer lor-eq. Ngar maqpar geuf nya mir-a, ngeur tae ngeur tae maqnga laer sharnoeq sharnoeq jawr nar, ngeur baf-eu cuiv-anr lar nar, ngeur tae pov-ir, ngeur baf-eu cuiv-anr lar nar, aqgeu jeq poeq nya laer zeur zeur-aer yaq sanqbof dzawr mq dzawr mq par noeqkeuv nya lor-eq ngaq-euq coer muiq-a nar. Iqnan aqduimaf heulof le taf nar, ardzaeq dzeur nga lor-eq. Jav-awr nae janrnya nar yawmuiq mae. Aerkhawf ni, maqjav gar keuvni laejae laejae janr haw gharduq, maqngeur nar irkanr saqdeuf taer-awq dzaq ma laer ngeur taer yageuf nar ngir laer, nawr heulof noeq taf nar, ardzaeq dzeur-eu mae lor-eq. Nawq-euq khof teusiq ardzaeq dzeur-eu mae nawq gharduq. Teu baqda nae aqduimaf maqsaq dawr ni yawqha har ghaenya lof-aer, har daefnya lof-aer daef-awr nae, aqlawq lof-aer janr-eu maqngeur nar lor-eq. Nawq-euq ghawrmawr tiq sae poeq gar nae, yaqdeuq โทรศัพท์ tiq muir dzaeq poeq nar yaqdeuq daeq maqnga lor-eq. Yaqdeuq lokeu taef-ir lof dur mae nawmaf-euq khof taef-anr teu jir ni lor-eq. Yawqha nuikhanr yawqha janr-eu baqda mirnae. Teumirnae tiq ghaq tirghaq ghovshaw nya-anr nae, bala nae nga lawr, tiqpaw taer maqbi kan dzaeq-ir, tiqpaw taer maqbi pyar dzaeq-ir ni, aqjox ghae-awr nae daefnya paq nga laer heulof-aer sharnoeq sharnoeq-aer yawdaef yadaef nga lor-eq. Tsawrhaq aqma deuq nuikhanr lavbyan jir ni maqawq nga lor-eq, ngar haw ngae ma. Aqjeq mirnae aernar, uqkhov khawf ni yawpoeq mirnae lawr, yawyar maqngeur-eu mirnae lawr. Ngar beuq tov ymq mr myanq tiq sae poeq-eu tiqjeq maqjav lor-eq. Aqbur deuq yawhaq nga teu baqda mirnae. Nar, gar lafov paw aqjox par boftaq nga-aer, nawmaf hawsher laer, daema-anr bae daeyar-anr bae daef-eu aryaev deuq-anr bae haw-aer nga lor-eq. Aqyawfmaf nar arnavni hawmuiq nga jer. Aqyawfmaf-anr tiq ghaq maqhawsav-euq khawf ni, aqyawfmaf yawqha yawqha saqnmr ghaq ghaq-aer maqjanr-eu khawf ni, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr bae bi ka muiq taq-euq baqda mirnae, yaw-aer mar-aer muiq nga laer nga lor-eq. Aqyuif aqnyir deuq aryaev gar hawsher lor-eq, yawmuiq nga laq? Yawshuir hmq khanq tae laf khanq paw laq? Khanq tae nga lor-eq. Ngar khanq paw maqsiq nga-aer noeq noeq-aer haw-awr jawr. Khoerjeq nga, aqjeq khoer-aq, tanqpanq yama lor-eq, tanqpanq yama aryaev. Uqsoer larkeuv nar hmq-aq khanq paw soeqtsov taq jeq nga laer haw haw-awr jawr lor-eq. Aerkhawf ni khanq tae nga lor-eq. Nuima arnavni keuv nae haerlaf nga aernar, heu maqteuf-awq geuf nya ma laer aryaev heu tseuv nae damq ler nar laer noeq-awr nae haerlaf ghae nga lor. Maqngeur nmr heu teuf ma laer noeq-awr nmr-aq maqpar haerlaf nga. Heu nar, ทานตะวัน laer kur nga. Nuima ha ir-eu paw aryaev yaev caw-eu mirnae lor-eq. Uqshawq paw nuima laer dov-ar nar laer yaev, heudeuq nar laer nuima laer ha ir paw laer ir-a lor-eq. Nar teumirnae, lafbuiq nar 向日葵 laer kur nga lor. Har ngeur gar nuima ha ir paw ir-eu laer ทานตะวัน laer mirnae taq. Aerkhawf ni aryaev heu lor-eq, yaw-aer mar-aer muiq-aq, Miqyaer nae baenaeq taq-euq jeq nar aryaev heu nar sher maqdur ler-eu jeq ghawqmya jeq lor-eq. Aqyuif aqnyir deuq nuima keuvkeuv-aer naeqlaf yawqjawr navluf guiqlanq ma lor-eq. Tiqyaer tiryaer khawf ni maqdur ler-a. Aerkhawf ni tsawrhaq nae janr-eu taf nar dur ler-a lor-eq. Aqyawf tiqlof-aer nawmaf gar taqma-euq gar maeqshi hawsher. Darkawq lof dur ler nga laer heu darkawq maqngeur-a lor-eq. Sanqtaev lef nae janr taq-euq taef mirnae, armyav hmq janrdov lef heulof durni janr nya. Aerkhawf ni aqdir mar mar-aer darkawq teu nar, tiqkawq tirkawq tiqkawv lof huiq gar dur nae yaeqpav-euq khawf ni, aqyawf-euq nae kanr taq-euq arkanr, aqyawf nae boftaq-euq laiq khoer tiq hmq tir hmq tiq hmq maqdur ler-a lor-eq. Nawr miqdzaq khaef-aer-awq tiq yar kawq khaef-aer ghoflar khawf ni, tiqkawv lof dur ler-eu nyiq kawq-aer dovlaf sher. Aqjox khawf ni uicuiv beugar mae. Yarsaq ir nae arpaf tseuv-awr sher nyiq paf tiqkawv lof dur-eu tseuv dov ma laer lor-eq. Khoer nae ba tiqjeq muiq jeq maqjav mir-aer tov tseuv tseuv muiq nga lawr. Arpaf khoer paf-awr paf bi dur ler ma laer noeq-aer tseuv-eu khawf ni, aqjox daeqdzaq-euq khawf maqdur ler-a lor-eq. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq Miqyaer nae baenaeq taq-euq maqdur ler ni พิเศษ laer lor-eq. Tiq ghaq tirghaq maqdur ler ni baenaeq taq. Tsawrhaqzaq khawf tiq ghaq tirghaq maqdur ler. Miqyaer nae baenaeq taq ธรรมชาติ heu khawf tiq hmq maqdur ler ni yawr-aer mar-aer hawmuiq-eu mae lor-eq. Teumirnae gar aer-eu, sanqpaq Sawrluv aqyawf daefdzaq duidui ngae, dm muiq taq-euq moeqtsoeq deuq khawf ni, aryaer heu tiq yaer nav khawf maqtawq-a jeq aqyawf nae dm muiq taq-eu. Ngar haw-ir haw-aer lor-eq. Nyir sawq ngar Jarlif bae gui-ir haw-aer, sanqpaq Sawrluv nae lavmuiq taq-aer heu aqjox lavmuiq taq nga-aer gui-ir haw ngae aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Sanqpaq Sawrluv teu tsawrganr anr duidui-eu baqda mirnae, sanqpaq ghawqmya ghaq aqyawf aqbur muiqdui dui-eu aqyawf-anr bae bimr dzaq le nga. Aqyawfmaf-euq pyurshuir myawqganq shuir saer poeqdui dui-eu darkawq darlaf dawqtawvluf yur yur-aer sanqpaq Sawrluv-anr bifnaeq le nga lor-eq. Teumirnae aqyawf ymq-eu keuka khmqmaq oeqtsaf teu dawqtawvluf shuir nae taer janr taq nga lor-eq. Pyur teu arpoeq maqbaw jeq, haqlo lof-aer dur taef-a jeq khoer nae yamq lafkhoer, aqjeq mirnae aernar ardzaeq jav dzeur-eu baqda mirnae. Teumirnae aqyawf nae taev taq, aqyawf nae janr taq, aqyawf-euq nuirmanq, aqyawf-euq yaqkhav deuq maqaer, aqyawf dawr-eu hmqmaq maqaer, dawqtawvluf muiqdui dui mrmyanr nae janr taq-eu khawf ni, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aryaer tiq yaer nav khawf ni maqhaw muiq-a jeq lor-eq. Tsawrhaqzaq nae janr taq-eu, Miqyaer nae janr lof-aer maqdur-a laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lor-eq. Miqyaer nae janrnaeq-eu, Miqyaer nae bifnaeq-eu, Miqyaer nae lavpyeuf-euq jeq-anr Miqyaer nae bosav-euq lof-aer maqtawq-a. Tsawrhaqzaq shir-euq tsawrhaq-anr bi ghofdaef-ar nya mae laf? Saf bifnaeq nya mae laf? Saf bifnaeq-anr nae bi daef tawf nya mae laf? Maqbi daef tawf nya. Nawr pyur saer armyav jav khawf shir ngae tiqjeq maqyur le nya. Khoer nae smrmuiq tiq ghaq aer-a sanr, Aqyawf shir-eu taf nar, mawrdmq heu aqlaf laer nyiq paw bi cawqdov naeqlaf laer jir lor-eq. Aqjeq mirnae heulof janr laer aer taf nar aqyawf aqjox-aer nga aernar, ngar aermawf khoer-aq mirtsaq khoertav armyavni jav khawf shir-eu taf nar tiqjeq yur nae maqle nya nga maernmr de laer bi hawmawr law laer aqlaf laer bi cawqdov naeqlaf aer jir lor-eq aqyawf shir-eu taf nar. Teumirnae ghawqmya ghaq India jawr, aqyawf Dubai jawr-eu bawleq deuq jir ni shuir aqghof-or dan maqdan coer ni dandan can mae. Aerkhawf shir-eu taf nar tiqjeq gardanr maqtsoeq-a lor-eq. Miqyaer nae bosav, Miqyaer nae bifnaeq-euq, Miqyaer-aq daef-eu zir bifnaeq nya-eu yawqjeq nav lafkhoer bifnaeq nya ghaq Miqyaer pyeuf-eu baqda mirnae, khoer-aq muiqdui dui-eu jeq aqduimaf-anr bosav nya-eu jeq khoer pyeuf mae lor-eq. Tsawrhaqzaq nae muiqdui dui ma laer noeq-eu jeq khawf, Miqyaer-euq aryaer tiq yaer taef-aer khawf ni, khoernav khawf maqmuiq keuv nya nga laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Yawnyir 30 lafkhoer boftaq, Miqyaer yarmof deuq-anr bae, aryaer deuq-anr bae, teunavni bosav-eu jeq. Iqnan daeflar nae nyiq shawq miqdzaq-anr bae bi dzan dzae-eu laer siqnya-eu khawf ni, teunav nav-aer muiqmuiq-eu daeflar nga jeq lor-eq. Aryaer heunav nav-aer muiqmuiq-eu daeflar nga jeq. Tiqhaeq taer yaer-awr tiqhaeq nar kov-ir cawv-ir mae laer siqnya-eu khawf ni, Miqyaer teunavni bosav naeq nga jeq. Ngeur dzaeq iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq-anr ngeur dzaeq, arnavni bosav naeq-eu laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lor-eq. Teumirnae aqduimaf nuijan anr-eu uicuiv taer anr-eu tsawrhaq deuq-or laer, Miqyaer aqduimaf-anr heunav maqtser maqhaw sar lar laer mawf. Miqyaer aqduimaf-anr bae yaw-aer gaq. Aqduimaf nar Miqyaer-euq zaq laer aqkawq sawr naeqlaf-eu baqda mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr zaq-eu gaq-eu lof-aer gaq mae lor-eq. Nawmaf yaq-anr, aqduimaf yaq-anr aqduimaf gaq mya laq? Yawqha yaq-anr yawqha maqgaq sawr jawr lor-eq. Jawr ma. Yawqha yaq-anr yawqha gaq duidui mae. Maqaer nyani gaq mae lor-eq. Maqbi narler peuqni, tiqjeq maqbi, cargawq maqbi kawfler peuqni, arho maqbi kawf-aer mawfni, arho kawf-aer mawr-aq ngaq yaq-anr maqkawf-aer ngaq-anr kawf lawnmr ghaq mae laer khoernavni noeq mae lor-eq. Aqma aqda geuf taq-eu deuq ngaq yaq-anr maqbi shaqni ngaq-anr shaq lawnmr ghaq mae or laer, aqduimaf aqma aqda geuf taq-euq nuima khoer-aq, khoerlof ghae nuima anr-eu maqnga laq? Ngar mae-aq, yawqha zaq-anr khanqlan-eu jeq, yawqha yaq-anr gaq-eu jeq, yawqha ma-a bi yufdaev mawf-a, bi dzaqdaev mawf-a, bi byawq-a mawf-a lor-eq. Pyur khawf armyav jir khawf maqguv-a. Khoernae ba ngaq aryuif lawtav bae sheuq-ir nar ngaq-euq arkir aqngoq maf teu lor aqyawf zaq teu, har muiq mawf-eu jeq muiq ngeur baf, har dawv mawf-eu har saeq mawf-eu jeq saeq nga laer, ar-or nawr beu aqjox jmq maqsiq nga laer ngaq aryuif daeq khoer lor-eq. Iqnan ngaq-anr keuvle shaw maeq aqyuif aqnyir deuq lor. Ngar-awq tiqkawv, nymrpav ngaq aryuif ngaq-aer lar mae khoernae nawr ngaq-anr bae aer khoer ngaer mya laf laer lor-eq. Yawqha zaq laqkhaq bi caer gharduq, bi laqkhaq bi caer aqcawq lof bi byawq ma laer noeq-eu baqda mirnae, ngeur baf jir gar maqguv-a lor-eq. Ngeur baf uicuiv nav jir gar maqguv-a. 100 200 jir gar maqguv-a, bimuiq peuq mae lor-eq. Khoernae ba nar or pyur 100 200 teu yur nae-euq hawq dzaq-aer nawr ghawqmya bae-awr yadzaq nga laer shaqjir ghawqmya lo zeur nya nga laer aqduimaf heulof noeq-a. Aerkhawf ni aqduimaf zaq-anr bae gaq-eu jeq khoer anrler-eu taf nar, yawqha zaq aqgeu jeq byawq nga laer aqduimaf bifnaeq mawf-eu lof-aer, iqnan Miqyaer khawf ni aqduimaf-anr bae, aqma aqda deuq zaq-anr gaq lof-aer aqduimaf-euq Miqyaer khawf ni aqduimaf-anr bae gaq mae aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Teubaqda nae nawr taqlanr jeq aqgeu jeq dzaq aqgeu jeq dawr aqgeu jeq dm, aqjeq mirnae aernar, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca khawf ni heujeq gharduq khanqlanr luf mae jeq. Nawr taef maqngeur aqcawq-eu tsawrhaq khawf khanqlanr luf-awr, Miqyaer mq khoertav jawr ghaq nawr aqgeu jeq lof-a laer dawqtawvluf siqnya jir mae laer nga. แต่พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ Aqduimaf loq-eu jeq, nawr loq-eu jeq, aqsur ghaq siqnya aqyuif aqnyir deuq. Nawr miqyaq siqnya mae-aq nawr aqgeu jeq lof-a laer. Nawr aqdzer-aq siqnya mae-aq nawr aqgeu jeq lof-a laer. Tiqjeq lawnav nmr siqnya paq, ngaq yaqmiqyaq uqcoer yawmuiq muiq-aer tiq mq loq nga laer. Maqngeur nar ngaq aqdzer-aq miqbeuv yawmuiq muiq-aer tiqsiq geufmawf-a laer. Maqngeur nar micaer yawmuiq muiq-aer tiqsiq loq-a laer. Heulof ghae-eu jeq uicuiv nav ghovshaw nya-eu paq. Aerkhawf ni, Miqyaer-aq heunav maqtser ghovshaw nya-awr nae, aqjox ghae-anr aqjox janr-awr nae, aqduimaf zanya paq nga laer, aqda deuq zaqdeuq-anr bae bifnaeq mawf-eu lof-aer nuima khoernavni anr lor-eq. Hawmuiq muiq-eu jeq tiqjeq-awr nar, ngaq-anr khawf maqzeur peuq nya. Aerkhawf ngaq-euq zaq bimuiq-eu gharduq zeur peuq mae lor-eq. Heulof dur lof-aer Miqyaer khawf ni aqduimaf loq-eu jeq aqgeu jeq nga dawqtawvluf siqnya jir-eu mae lor-eq. Aqduimaf loq-eu aqduimaf sharnoeq luf-eu jeq Miqyaer siqnya-awr Miqyaer aqduimaf-anr bae bifnaeq mawf-eu mae. Aerkhawf ni aqduimaf nae noeq jeq khoer-aq yawmuiq jeq yanoeq-a de. Aqcawq miqyaq geufmawf nya laer maqngeur lawq. Maqngeur nar, aqcawq loq-aer mawr geufmawf nya laer maqngeur lor-eq. Surhoeq khoeq-eu jaqmyawf myawf khoer maqngeur. Aerkhawf ni aqduimaf loq-eu jeq, yawdaef daef ngae loq-eu jeq geufmawf-eu jeq aqgeu jeq nga, Miqyaer khawf ni siqnya luf mae lor-eq. Aqduimaf aqgeu jeq geuf-awr laqkhaq caer lar nga, Miqyaer khawf ni siqnya-awr nae Miqyaer aqduimaf-anr bae bifnaeq mawf-eu mae. Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq mawf-eu mae. Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq-eu laer laeqhmq taq-eu mae. Aerkhawf ni arsaq saq-aer gar aertaq. Aerkhawf ni nawmaf Miqyaer-euq mirkhanq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr juqhuq pov-awq jeq. Khoersanr mirtsa aqduimaf loq-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer aqduimaf-anr bae bifnaeq lanq ma jeq. Heu nar, กุญแจ nga กุญแจ. Pan-anr nae nawq-anr biza-eu gharduq, guiqlanq bifnaeq-eu gharduq, sawrkanq pyeuf nga. Uqshoe paw Miqyaer nawq-anr ghovshaw nya mae, nawr aqgeu jeq dzaq-eu loq-eu dm ghaq-eu jeq, geufmawf-eu jeq dawqtawvluf ghovshaw nya mae jeq. Nar Miqyaer nawq-anr gaq mae, aqduimaf-anr gaq mae, aqduimaf-anr bifnaeq mawf-eu mae. Aerkhawf ni Miqyaer aer-eu, nawmaf Miqyaer-euq mirkhanq juq pov-awq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr juq pov-awq. Khoersanr mirtsa dawqtawvluf nawmaf loq-eu jeq-anr bae Miqyaer nawq-anr bae bifnaeq ma jeq. Aqmeq. Nymr lor-eq mirtsaq khoertav pyurshuir jav dzaeqdzaeq-eu bi urkeq laer kur-eu ghaq, aqyawf mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq jav dzaeqdzaeq-eu, aqyawf aqjox-aer arpyar daqtaq ngaq-aer siq ma. Aqyawf-euq pyur dawqtawvluf Miqyaer-anr bae damqnaeq-eu, tsawrhaq shaq-eu zanq gharduq damqnaeq laer laeqhmq taq khoer, nymr nar 90% mrneuq aqyawf lor-eq. 100 jav gar 90% mrneuq aqcawq-anr bae bifnaeq-eu. Aerkhawf aqyawf aqgar keuv noeqkeuv taq nga-aer taf nar, 99% keuv bifnaeq laer arpyar daqtaq nga aqyawf lor-eq. Aqyawf 1% mq ngar maqgeuf laer, aqyawf 1% mq ngar maqgeuf laer, 99% shaq-eu zanq-eu deuq-anr bae cawba naeq-eu, Miqyaer gharduq gar mr gar cawba naeq laer aqyawf heulof-aer noeqtaq nga. Teubaqda nae hawsher lor-eq. Heulof ghae deuq nar Miqyaer mirkhanq-anr bae pov-eu tsawrhaq baqda mirnae, aqyawf khawf ni smrmuiq muiqdui deuq, aqyawf jav khawf Miqyaer baqdanae jav laer aqyawf noeqjan taq-euq baqda mirnae, teumirnae aqyawf heulof-aer janrpeuq mae lor-eq. Iqnan aqduimaf ngeur heu za mawf-eu taf nar, guiqlanq-anr hmq za mawf-eu taf nar, sawrkanq-anr hmq juq ya yur-a nga. Sawrkanq-anr hmq-aq, aqgeu jeq-aq, Miqyaer-euq yawtsaq-eu dawr jeq, Miqyaer-euq mirkhanq juqhu yapov nga lor-eq. Khoersanr mirtsaq dawqtawvluf aqduimaf-anr bae lanqnaeq ma jeq. Aerkhawf ghawqmya ghaq tanqpov paw-aer aqjox daef nga aernar, yawqjeq navluf pov za jir nae mirtsaq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq hawr nae Miqyaer mirkhanq povlar ma laer tanqpov paw-awr noeq-eu tsawrhaq khawf ni jawr nga. Teumirnae heu nar ngeur-anr kaq-ir กุญแจ aqduimaf-anr bae bifnaeq-eu aqduimaf ymq-awr ymq nya-eu taf nar, Miqyaer ganq aqduimaf-anr bae bifnaeq laer laeqhmq taq-eu jeq pyeuf mae. Arsaq saq-aer gar bae boftaq. Teubaqda nae nawmaf taqkhanq lanr nyiqshawq gharduq, aqjeq mirnae aernar, nyiqshawq gharduq-aq nyiqshawq khanqlanr-eu jeq jav mae jeq lor-eq. Teumirnae tiqnan gharduq tiqnan khanqlanr-eu taef khawf ni ardzaeq nga jeq. Nyiqshawq nan gharduq nyiqshawr paeq gharduq taqkhanq lanr-a nga. Heulof-aer-eu baqda mirnae nyiqshawq nan gharduq taqlaeq hmq taq, taq arpyar taq วางแผน lor-eq, heulof-aer maqnga. Aerkhawf ni ardzaeq-aer taqnoeq dzeur laer nyiqshawq nan-eu baqdanae nyiqshawq nan-eu garkawv nae iqnan nuima taqbi nar laer aermawf-eu jeq pyeuflaf lor-eq. Teumirnae iqnan aqduimaf tsawrhaq yaq jir ni pyurshuir myawqganq maqaer, ymq-eu jeq maqaer, ngaeq-aer javlar nar, uqduq ngaeq-aer-a jeq-a, ngaeq-aer huiq-eu lar, ngaeq-aer nar lar, uicuiv taer jav ngae-aq, uicuiv-euq gharduq sharnoeq nar gaq. Ghawqmya javlar nar, aqduimaf-euq nuima ghawqmyani uvlanr-eu gharduq maqlaeq hmq taq-eu taf nar, ngaeq-aer javlar nar, ngaeq-aer khanqlanr-eu jeq, ngaeq-aer noeqshaq-eu jeq, ngaeq-aer guvlar paq ghae-eu jeq, aqduimaf lafkhoer javlar nya. Teumirnae nuima laeqhmq dan taq-awr nae, ngeur dzaeq iqnan aqduimaf jav-eu jeq-anr aqduimaf khanqlanr paq ghae-eu jeq-anr taef, aqduimaf sharnoeq sharnoeq-aer, noeqshaw noeqshaw-aer yawdaef bidaef mawf mya lor-eq. Noeqshaq noeqshaq jawr-eu taf nar, maqnoeqshaq ni maqkhanqlanr ni laqkhaq caer caer bidaef mawf mya laer Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq ma lor-eq. Narhaq-awr nae laqkhaq caer-a mya laq? Maqngeur nar noeqshaq dzaeq-ar nya. Yawqha nav nyiq khoer jawr mir-eu, nyiq khoer jawr mir-eu par noeqshaq nar maqgeuf nya lor-eq. Teumirnae Jarlif dawqkawq ya narhaq-eu baqda mirnae laqkhaq caer-eu jeq lawr khanqlanr-eu jeq bibyov-ir mawf mya. Aqyuif aqnyir deuq lawr, yawqghaq navluf Miqyaer bosav lawr, khanqlanr khanqlanr jawr-eu deuq-anr jir ni yawqjawr navluf ghaq bifnaeq lor-eq, taqkhanqlanr laer lawr tiqkawv laer guiqlanq sar ma. Aqyuif aqnyir deuq.